كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: Дуьйцу Ӏабдуллахь бин Ӏумарера, тӀаккха Алла реза хуьлийла цаьршинна: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, фард дира сахь дала, мархий сахь, закатул-фитр дала, цхьа соӀ, тӀаккха иза мерка ю иза цу хенахь хилла йолу, цхьа соӀ финик шай, цхьа соӀ кӀай, على العبد والحر. Уьш ло аьлла, закатул-фитр ло аьлла, лайна тӀера а, والحر, маьрша волчунна тӀера а, والذكر والأنثى, стаганна а, зудчунна а тӀера а, والصغير والكبير, жимачунна а, воккхачунна а тӀера. من المسلمين, бусулба нахах болуш болу. وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. Омар дира и закатул-фитр дӀало аьлла нахана Ӏийд ламаз далле хьалха. ТӀаккха хьадисо тӀенисдина вай закатул-фитр, мархий сахь, дала дезаш хилар, тӀаккха баккхийчарна а, жимачарна а тӀера. Ибн Мунзирс баха, и закатул-фитр, масалан, дас шен даьхних лур ду, я цу берийн шен цхьа даьхни далахь, цхьамма цунна весет дина дитина хуьлийла иза, я цунна ирсах дакъа лаьцна хуьлийла иза, я совгӀатана делла хуьлийла иза. Цунна даьхних лур ду иза, я дас шен даьхних лур ду аьлла. Хьокъехь Ибн Мунзирс баха, Аллах къинхетам бойла цунах, Ӏелимнехан ижмаӀ ю, тӀаккха нагахь санна стеган ницкъ кхочуш далахь, закатул-фитр лур ду цо аьлла. ТӀаккха иштта шен берашна тӀера а лур ду цо, иштта бераш ду уьш шайн даьхни доцуш долу. Амма церан даьхни, иза берийн даьхни далахь, أخرج عنه من ماله, цу берийн даьхних дӀалур ду и закатул-фитр аьлла. ТӀаккха ненан кийрахь долуш долу бер, цунна тӀера закатул-фитр далар важиб дуй аьлча. Дуьйцу Хьумайдас, أن عثمان رضي الله عنه كان يعطي صدقة الفطر عن الحبل. Ӏусман бин Ӏаффан, Алла реза хуьлийла цо закат лора, то есть закатул-фитр, мархий сахь лора, ненан кийрахь долуш долчу беран тӀера а. И далар дика ду иза, делча дика доцу хӀума ду иза, важиб дацахь а. عن أبي قلابة رحمه الله كان يعجبهم أن يعطوا زكاة الفطر عن الصغير والكبير حتى على الحبل في بطن أمه. ТӀаккха Абу Къилабас боху, хьалха вай хилла болу дика салафаш, сахьабаш а, табиӀинаш а, царна хазахеташ хӀуманах дара закатул-фитр далар, баккхийчарна а, жимачарна а тӀера, тӀаккха ур-атталла ненан кийрахь долуш долу беран тӀера а тӀехь аьлла. ТӀаккха цундела закатул-фитр иза дала дезаш ду жимачунна тӀера а, иштта воккхачунна тӀера а, лайна а, вуьшта лай волчунна а, маьрша волчунна а, зудчунна а, стагана тӀера а. Амма ненан кийрахь долуш долу бер, цунна тӀера закатул-фитр далар, иза Ӏусман бин Ӏаффанас дина хӀума ду иза, дича дика долуш долу, хаза долчу хӀуманах ду иза, сахьабашна юкъахь леллачу хӀуманах ду. والله تعالى أعلم.